Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Amma ba'du. Qala rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi akamir riddah. Yang dalam mertelake biro-biro hukumnya murtad. Ini zaman rumahnya tenan. Sejauh mana terus seperti apa bentuk murtad? Sebab ayatnya ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Upayakan sampeyan sesuk sawaya mati status wong Islam. Inti nanti keislaman jenengan, iman jenengan dipertahankan sampai mati, sampai dalam status non Islam karena murtad atau karena memang ingkar dengan apa sifat-sifatnya Allah SWT. Iki sing penting. Wa ya utawi riddah iku hasu anwa'il kufri luweh jembere, luweh eleke pira-pira warnane kufur. Murtad itu adalah pekerjaan kufur, sifat kufur yang paling buruk di antara kufur-kufur yang lain. Bentuk kufur itu kan banget, termasuk ngidek-ngidek Al-Quran ya kufur, termasuk sujud di hadapan berhala ya kufur, tidak percaya kalau diutuskan Kanjeng Nabi ya kufur. Tapi di antara bentuk kufur itu yang paling elek dewe ya sifat murtad. Murtad itu keluar dari Islam. Wa makna utahe maknane riddah lugotan durung cara lugote iku ruju'u bali ane syai'i sanging suci-suci ila syai'i maring siji kang. Secara bahasa riddah itu kembali dari sesuatu ke sesuatu yang lain. Misalnya sampeyan asalnya demen karo kopi, taruhan, demen kopi. Ketika dalam kopi itu merasa punya masalah, malah sampeyan anti kopi. Nah, itu namanya murtad dari segi bahasa. Sehingga orang yang dulunya itu muslim, ketika di dalam keislamannya itu bermasalah sehingga membenci Islam, kamu keluar dari Islam, itu disebut murtad. Nah, ya. Itu sekilas dari bahasa saja. Syar'an dalam cara syara'e qat'ul islami, mutus Islam biniyati kufrin lawan niat kufur. Biniyati kufrin lawan niat kufur, lawan nejo kufur. Ya, kufur dalam arti wis aku keluar, aku wis tidak menerima dengan agama Islam, itu biniat. Au qauli kufrin atau pengucapan kufur. Pengucap kufur iki ya. Pengucap kufur itu artinya mulut mengatakan bahwa Allah tidak ada, Allah bukan Tuhan satu-satunya, ada Tuhan lain misalnya, ini namanya pengucap kufur. Au fi'li kufrin atau pekerjaan kufur, perbuatan kufur. Kasujudi sunat, kasujudin kaya dene sujud wisunamin maring berhala, bersujud di hadapan berhala. Contoh, bersujud di hadapan kayu besar, bersujud di kuburan keramat misalkan, seperti itu. Sawaun kana padha uga ana apa sawaun kana padha uga ana apa kufur ngalajiatul istihza'i ngatasi
dedalan geguyu awil inati utawa angas niku menentang awil itikadi utawa etikat contone kaman kaya dene wong itakota kang nekotaken sapa man kudu sasona soni ing anyare zat kang nitahake baik kekufuran itu karena istilah ngeledek ngece cara-cara Allah Muhammad itu padha manusa lek orang madang ya luwe dengan tujuan untuk menghina melecehkan dengan tujuan seperti itu meskipun kita dalam kenyataannya seperti itu tapi kalau dengan tujuan itu akan menjadi kekufuran atau dengan menentang dengan perintah alah ora salat yo padha madangi misalkan ora salat yo madang sing salat melarat yo pirang-pirang artinya dengan gadok-gadoknya melawan dengan arus agama arus syariat awal iktikoti atau dengan cara iktikotnya contohnya kayak uang yakinilah Gusti Allah tidak wujud Gusti Allah tidak punya kudrat Gusti Allah tidak punya kekuatan Gusti Allah punya istri punya anak dan seterusnya ini adalah bentuk itikat dalam kekufuran bentuk itikat dalam kekufuran jadi bentuk apapun yang sifatnya itu berlawanan dengan tata cara beretikat, tata cara berakhlak dan tata cara untuk beragama maka itu semua adalah bagian daripada kufur ngati-ngati atine ditoto lambene ya kudu dijogo prilakune ya kudu dijogo jangan terbawa dengan situasi ora mesti lek iku iso ndadekne slamet ini padahal perintahe hakku tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun menjaga iman menjaga keislaman itu sampai teko mati sampai teko mati itu sampai enek gangi titik utawa enek jedan waman tasapane wong iku irtada murtad sapa nang Islam saking Islam orang yang keluar dari agama Islam min rajulin nyatane saking wong nang awuratin to wong wadon contone kaman kaya dene wong angkara kang ingkar sapa man wujudallah ing wujude Allah orang yang tidak percaya dengan Allah itu wujud ada Allah itu ada au kadzaba utawa nggorohke sapa man rasulan ing utusan siji min rusulillah saking boro-boro utusan Allah tidak mengakui salah satu daripada nabinya Allah yang diutus ora percaya Nabi Muhammad itu utusane ora percaya Nabi Sulaiman itu utusane ora percaya Nabi Musa utusane jangankan semua para rasul satu dari di antara para rasul yang tidak diakui jadi rasulnya itu juga kufur menimbulkan kufur. Au halala utawa ngalalake sapa man muharraman ing barang kang den haramake diijmai kaya kelawan ijma kazina kaya dene zina wa syarbil khamri lan ngombe arak minuman keras menghalalkan barang yang sudah diharamkan secara ijma contohnya ngalalne zina ngalalne minuman keras ngalalne maksudnya menganggap coba sih ngomongnya lain ngombe arak atau minuman keras itu sih haram ya ngombe ngono ae pokoknya bisa
resikonya lan mobil yang jadi fase. Nek tidak sampai ngarani kuwi haram. Beda ya. Au harrama utawa ngaramake sapa men halalan barang halal dijimai kalau ijma, atau sebaliknya mengharamkan sesuatu yang sudah dihalalkan secara ijma. Contohnya kan nikah kaya dene nikah. Enak pihak sing nikah itu haram, tapi lek zina halal. Itu nikah kontrak halal. Enak. Wal bailan jual beli. Itu contohnya. Jadi menghalalkan barang sing haram atau mengharamkan barang halal itu adalah semua adalah perbuatan kufur. Ustutiba, kalau sudah terjadi seperti itu, ada orang yang berniat atau menyengaja murtad keluar dari Islam, ustutiba mengkoden tuntut tobat wujuban kelawan wajib fil khali ing dalam sak naliko. Maka jika Anda mendapatkan menemukan orang yang semacam itu, maka dituntut untuk segera tobat. Tobat itu kembali lagi untuk mengakui kesalahan. Fil khali dalam segera, seketika. Al-Asofi menurut kalau Asofi dalam masalah wujuban karo masalah halal. Menurut kalau Asof ini ya dituntut keduanya ya wajib kon tobat, ya wajib dandang. Iki jenenge dituntut keduanya. Menurut kalau asah wa muqabilul asahi perbandingan, tapi pada sisi lain menurut muqabilul asah saingane penuh kaul pendapat sing asah dalam masalah yang pertama rupanya dituntut kewajiban kontobat konoman yusanul istitabah, dan sunatakan apa istitabah itu nupreh tobat, dituntut tobat wajib tapi segeranya hanya sunat dituntut pokoknya wajibnya pandah cuma ora kudu saiki ngomong sesuk somben nek kena ngono karepe maksudnya kena niku artinya resiko biasanya hukuman secara syar'i jika seseorang melanggar, jika seseorang melanggar dengan aturan syar'i mesti ada pidananya, mesti no pidana boh di eksekusi apa ya di akhirnya. Karena nanti nilai menurut muqabil itu bandingan kalau asah niku wajib ya, tapi lek segeranya sunah. Karepe ngono. Wa fisaniyati lan ing dalam masalah sing kaping pindho, masalah segera tobat tadi, annahu satune man iku yumhalu den tunggu somboman. Diberi waktu maksudnya, ditunggu somboman salasan ing dalam telung dino, ai ila salasati ayamin hingga telung dino. Ditunggu telung dino fa intaba mongko lamun tobat sapa man bi audi kelawan baline man ilal Islam bi ayu kira kelawan yen to ngakoni sapa man bisa ini kelawan syahadat loro ala tertib nyentase tertib ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah iku runtut ora tiwalik dhisik bersaksi karo Kanjeng Nabi sing nomor loro kok bersaksi Gusti Allah dari pengirane itu ndak oleh iku kudu tertib dhisik bersaksi bahwa Gusti Allah pengirane, terus nomor loro bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusane iku tertib dituntut kon lek gelem ngono bi ayu mina kelawan yen to iman sapa man bila kelawan Gusti Allah awalan dalam kawitane sumabi rasulin nuli utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Fa in akasa mongko lamun malik tegese dhisik ngakoni lek Nabi Muhammad utusane bare Gusti Allah
lam yasihha mongko rasah apa syahadat. Syahadat ora ditampa. Misalnya nekrok nih lambene melalui syahadat yang terbalik itu tidak bisa diterima. Kama kulau kaya oleh dawuh Imam Nawawi, Imam Nawawi fi Syarh Madzhab dalam kitab Syarah Madzhab. Fil kalami dalam bicara ala niyatul wudu ing atase niyatul wudu. Di sana disinggung dalam bab wudu malah justru seperti itu. Wa ila saiki lek gelem tobat otomatis ya aman. Artinya ya selamat. Sesuai dengan rencana syariat. Mulane ngene mulane. Jika Anda mengalami hal yang seperti itu, merasa getun, segeralah bersyahadat. Segeralah bersyahadat. Apapun ya termasuk sampean iki misalkan di dalam hati pernah terlintas bahwa Allah kok ya mungkin kok ngene, ada malah kemungkinan tahayul dan seterusnya. Itu jika terlintas di hati jenengan, segeralah bersyahadat. Karena pikiran yang terlintas di pikiran Anda ini menimbulkan kekufuran. Maka segeralah tobat, artinya dengan menyebutkan kalimat syahadat. Kadang kan nggih enten ati ragu, ragu sudon karo pangeran. Kadang nggih yang merah yang digawe sapa artinya ketengok-tengok. Kalau hati ngerjakan tanpa sabab itu sangat berkuasa, sangat bisa sekali. Ini yang perlu dipun perhatikan. Jadi tingkat kekufuran itu yang enak sing nampak, enak sing tidak nampak. Yang nampak ya kayak sujud di depan berhala, ngitung-ngitung Al-Quran. Makanya yang baru sing tidak nampak ini yang harus diantisipasi. Ketika kita merasakan perasaan ini, ngapon ya Gusti Allah, ya enak Gusti Allah, nggak bisa Gusti Allah. Piye cara gawe sampai terlintas seperti itu, artinya kita kan melawan arus etikatnya, sehingga terdapat kufur yang siri. Karena ini kudu diberantas. Caranya berantas ya tobat dengan menyebutkan kalimat syahadat. Wa ila lan lamun ora tobat, wa ilam yatub tegese lamun ora tobat sopal murtad wong murtad, kutila mongko den pateni sapa murtad kota lahu tegese mateni murtad sopal imam di sini adalah penguasa yang berada dalam ini ya presiden, bupati dan seterusnya, itu penguasa sesuai dengan peraturan yang ada. Sila anak wong murtad ngono kuwi pemimpin negara, pemimpin wilayah boleh mengeksekusi rakyatnya kaya ngono kuwi dengan kasus itu. Ingkana lamun ana sapa murtad iku kuron wong merdeka bidur bi ngono kuwi kelawan mukul gulune. Dorbi mukul iku ora gepuk, mukul iki memenggal. Bidur bi dengan memenggal lehernya, artinya dieksekusi. Tugedel ora koti belah kan saya tugedel dipenggal lehernya. Labi ikhrokin ora oleh kelawan diobong, wanahwilan sebadane diobong. Bila wong murtad niku hukumannya dipenggal lehernya, tidak boleh dibakar atau semisalnya ya kayak dibelah, kayak ditembak mati. Fa ing kota lahu mongko lamun mateni ing murtad sapa kuiru imam saliyane imam selain penguasa, artinya yang bukan wewenangnya
uzira mongko den takzir sapa wer sapa selain imam. Misale ana wong murtad kiyaine langsung ngambil sikap iki halal di pateni tiba-tiba dia babat gulune itu harus ditakzir karena bukan wewenangnya. Wa ing kana lan ana sapa murtad iku rokikon kawula budak jasa mongko wenang li sayyidi ketune majikan apa qatluhu mateni ing rokik kejaba lek sing murtad itu adalah budaknya, sebab budak itu dalam hukum syariat sebagaimana harta benda. Jadi budak itu bisa diperjualbelikan sebagaimana binatang. Lah nanti pateni ya oleh tanpa ada perintah daripada imam. Yang mau merdeka harus melalui penguasa. Semadakara nuli nutur sapa muslimu hukmul wasli yang hukume basa wabari lan liyane ngedusi fil kauli dalam dawe musonef walam yuksalan ora den dusi sapa murtad walam yusolan ora kena den salati sapa ane intase murtad. Walam yudfan lan ora kena den pendem sapa murtad fi maqabil muslimina ing dalem pira-pira kuburane wong Islam. Ya wis dipateni, didusi ora oleh, disolati ya ora oleh, dipendem nang kuburane wong muslim ya ora oleh. Ora nang kene lan kubur ya nang kuburan bulu. Wa dzakaralan nutur sapa warung sunat hukum tariki hukume kang salat fi rubu'il ibadati wa amma musannifu kadaluna faqala wa tarikus sholati. Saiki genten tarikus sholat wong sing ninggal sholat. Hukume wong ninggal sholat, wong muslim sing ora tau salat, baik salat 5 waktu utawa salah sijine 5 waktu. Misale kene ya sholat tapi lek subuh ora tau salat, piye kuwi hukume? Piye kuwi? Nggih, stop. Al ma'udatu kang den weri asadifatu kang metuke bi isdal khomsi kelawan salah sijine 5 waktu. Jadi tarikus sholah ini sing dimaksud tidak hanya meninggalkan secara total keseluruhan 5 waktu, tapi juga termasuk meninggalkan salah satu dari diantaranya 5 waktu. Contohnya kayak subuh gak tahu salat. Ala dzurbaini ngatasé rong werna. Ahaduma utawi salah sijine dzurbaini iku ayat rukah yen to ninggal sapa tarik sapa wong kang ninggal salat, sapa tarik salah ing salat. Bahwa utawi tarik itu mukalafun wa mukalaf, padahal dia adalah orang yang sudah mukalaf. Mukalaf itu dewasa, terus balik ya normal, orang kok ada keterbelakangan mental, dia sehat akalnya. Baru mutakidin tur orang nekatake wujubiyah maring wajib sholat fahukmu utawi hukume tarik tarikun laha tarikus sholat iku hukmul murtad hukumul murtad. Wonge sholat nglakoni sholat tapi ndak nekatnya bahwa sholat itu adalah kewajiban, dianggap sholat kena orang sholat yo kena, misalnya kuwi hukume padha karo murtad. Hukume padha karo murtad, jadi hukumannya tuntutannya sebagaimana orang yang murtad. Jane sholat tapi ndak nekatnya lek sholat ini hukumnya wajib. Nek ngono tok iku hukume padha karo wong murtad. Wasabakalan wis dingin koriban kalih parek bayana hukmi ing keterane hukume murtad. Kono man di atas tadi.
Wasane utahe kang kaping pindho iku ayat rukah yen to ninggal sapa tarik ing salat. Iki jenis yang kedua. Mangkan ada dua macam. Tariku salat itu ada dua macam. Sing siji ya salat tapi tidak mengakui bahwa itu wajib. Yang kedua memang betul-betul dia meninggalkan salat karena pemalas. Ayat ruga yang meninggal sopo tariku sholah ing sholah kaslan krono aras-arasen krono males salat cegah ya ser sholat rasir ya sholat yo ngerti lah sholat itu wajib tapi pemalas cegehan kono maneh hatta yakhruja sehingga metu apa waktune sholat halakoni dalam tingkah anane tarik kusolah iku muktadikan wong kang nikotakan diwujudnya maring wajib sholat. Meninggalkan tadi karena malas sehingga menangnya hanya menunggu sik kue sampai entek waktu nih. Padahal dia yakini menikatkan bahwa sholat itu wajib. Nah, itu yang kedua. Terus apa tuntutannya? Fayus tatabu mongkoden tuntut tobat. Coba tariku sholat. Fa intaba mongko lamun gelem tobat, wis lakoni tobat. Tobat itu yang menyesali perbuatannya. Sesuk meneh wis ora ngono meneh, artinya malah sholatnya tertib. Wayah mancing ndang sholat, wayah mancing ndang sholat. Itu jenenge wong tobat. Artinya menyesali perbuatannya yang kebiasaannya. Mongko lamun tobat sapa tarik, wa sholaran sholat sapa tarik. Wa huwa utawi tarik ku tafsirun wis tafsir artinya tafsirun sudah jelas wis taubati maring tobat. Itu sudah jelas. Nah, mau gelem tobat, gelem salah tenanan, berarti sudah normal. Artinya semua dosa-dosa yang telah dia lakukan sudah terhapus, sudah diampuni. Jadi gampang kalau Gusti Allah ini. Jangan gelem tobat, menyesali perbuatannya dan dia berbuat sebagaimana normalnya sudah selesai, artinya sudah dilepas. Yang penting nggak mau males-malesan itu ora kegowo sampai mati ngono tok. Senajan kesempatan karek sedina penyesalane wis diakoni terus nalika sedina kuwi wis lakoni sampai semua perbuatan yang lalu sudah diampuni. Ngono kuwi jenenge wong husnul khotimah. Dosane diampuni karo Gusti Allah. Wes lagi sebalike wa ilalan lamun ora gelem tobat. Dikira ora gelem tobat iki wong wis panggah. Dalele panggah ngono ae. Waya salat datang mengko akhirnya dia salat karena kentekan waktu. Kutila mongko den pateni sapa tariku sholat sing ndak gelem tobat tadi hadan krana hukum, hadan krana pidana, karena dihukum la kufron ora krono kufur, tidak menjadi kufur tapi dia dibunuh karena dihukum, dipateni kono hukum. Coba lek ditokne urip saya dawa uripe saya akeh dosane lakna luwih apik dipateni katimbang ditokne urip. Sebabnya imannya wong isik. Padahal janjine Gusti Allah bahwa selama ada iman di hatinya pasti ada bagian surga. Mesti bagian surga mbuh taune lek metu sing penting punya iman. Ora sampai kufur. Dia ora sampai kufur mulakno hukuman itu pateni supaya beban dosane ben ora akeh ora kedawan.
Wa kana lan ana apa hukume tariku shalah sing gak gelem tobat tadi iku hukmal muslimina kaya hukume wong muslim normale, hukume padha ketipatene iku ya didusi, diulesi, ya dimakami nang kuburane wong muslim. Fit dafni ing dalam mendeme fi maqabirihim dalam kuburane wong muslim. Wala yutmasulan ora kena den busak, maksudnya dihilangkan apa kuburane tarikus shalah sing pemalas tadi sing ra gelem tobat. Jadi kuburannya ndak oleh dilebur, maksudnya dilebur niku ya disia-siakan, harus dimakamkan sebagaimana normalnya orang muslim biasa. Coba lek wong sing murtad tadi. Walau lan iku kedune hukum muslimina hukume wong Islam aitan kalimane fi ghusli ing dalam ngedusi atau finilan ngafani mulesi washolati lan nyolati ngalih ngetase tarikus shalah. Wallahu ta'ala iku alamu zat kang luwih ngerti. Al-Fatihah. Tekno siro kabeh Ikono jamane nabi Sahabat tabi'in lan para wali Iku nglangengake ngaji Ngaji tansah dari